Hey chicos y chicas, ¿qué tal? Sean todos y todas bienvenidos nuevamente a otro episodio más de su servidor Pegaso aquí en su canal de Venom PCs. Un gusto y un placer estar aquí con ustedes y por supuesto saludos a todos. Y bueno, espero que se encuentren bien y ya lo vieron en el título, un unboxing. ¿Y de qué se trata? Bueno, les traigo en esta ocasión esta placa madre de nuestros amigos de MSI en su serie Pro. Bueno, como podemos ver, aquí tenemos un chipset B450M Pro-BDH Max. Siempre me preguntan que por qué tienen sus nombres así tan largos, pero bueno, así vienen. Y bueno, esta placa es para procesadores AMD Ryzen. Como pueden ver, esta placa viene con la BIOS que simplemente nada más funciona hasta máximo Ryzen 3000. Pero ojo, no se dejen engañar. Esta placa yo la compré ya actualizada y soporta serie 5000. Así que si tú tienes esta placa y quieres actualizar, claro que lo vas a poder hacer. Bueno, pues aquí ya podemos ver un poco de sus especificaciones. PCI Express 3.0, ya viene lista para Windows 10, DirectX 2. Y bueno, les voy a enseñar un poco más la caja por aquí. Aquí viene lo que es el serial, el número de serie. Aquí chicos nos está diciendo la placa que pues que sí acepta lo que son APUs de Ryzen, los Athlon, y aquí nos está diciendo que la serie A y los Athlon no son compatibles con esta placa, sí, con la BIOS. Aquí miren, aquí es donde viene diferentes idiomas: chino, mandarín, italiano y pues bueno, muchísimas idiomas. Bueno, vamos a verla ahora por la parte de atrás. Bueno, esto es lo que viene. Simplemente aquí vino una ilustración. Y bueno, aquí podemos ver, pues simplemente, pues, obviamente acepta memoria RAM DDR4. Aquí viene que desde 2600 MHz hasta 3466 MHz dice que, pues, que es compatible. Aquí nos está diciendo que tiene Core Boss, obviamente, lo que es para overclock, que trae blindaje el PCI Express. Aquí lo podemos ver también. Y pues obviamente que lo que es el M.2 trae, digamos que una opción que se llama turbo, que simplemente que viene aquí una ilustración que simplemente transfiere más rápido de lo que es en el puerto PCI Express de los M.2. Y luego obviamente esta placa, bueno, obviamente con la BIOS que decía que nada más esta, chicos, que es para serie 3000, pues aquí nos dice que es compatible primera, segunda y tercera generación de los Ryzen. Aquí viene más pues lo que trae y todo. Bueno, ahorita lo vamos a ver. Aquí se ve, podemos ver, chicos, ahorita se los voy a mostrar. Y bueno, aquí pues el QR para ir a la página del fabricante y pues leer un poco más, digamos, las especificaciones. Bueno, ya no los hago esperar, vamos a abrir esto. Esta vez no ocupé el famosísimo cuchillo de la cocina de mi mamá. Vamos a abrir esto. Aquí viene en una bolsa muy simple. Obviamente estas, en lo que he visto que en algunos comentarios me preguntan, oye, pero no venía con alguna etiqueta. Las placas madre normalmente no vienen, digamos que selladas, por así decirlo. Este lo voy a hacer aquí a un lado. Como pueden ver, pues es cartón común y corriente. Vamos a levantar esto porque aquí debajo pues vienen varias cosillas que se las voy a mostrar. Como ya nos tienen acostumbrados los fabricantes, vienen dos cables SATA, uno que es parejo y el otro que viene como si fuera una L. Siempre por lo regular vienen dos. Y aquí lo que ya nos tiene acostumbrados MSI, aquí viene un sticker del famosísimo dragoncito, que está muy padre, la verdad. Este es un sticker y pues estos ya no se usan, chicos, pero pues ya lo saben ustedes. Pues aquí vienen drivers, manuales, utilidades, pero igual obviamente lo conveniente es descargarlos directamente de la página porque están actualizados y pues estos ya son unos drivers pues ya pasados.
Aquí viene otra hojita que nos dice gracias por comprar nuestro producto y que lo registremos. Bueno, normalmente esto yo nunca registro nada. Y bueno, aquí viene lo que es una guía de instalación, cómo se pone el cooler, cómo entra el disipador. Déjenme lo hago acá un poquito más. Hoy creo que escucharon a mis gatos que se andan peleando. Miren, aquí una ilustración de cómo va el Iron Shield o la plaquita esta, aquí en el gabinete, cómo va la placa orientada, cómo va la GPU, dónde se conectan los periféricos. De hecho viene, miren, y si se fijan aquí trae unos QR, que obviamente dice que si, pues, si no le entiendes a esto, pues simplemente te lo pueden mostrar en video. Y miren, viene cómo conectar los SATAs, viene muy bien explicado. Miren los M.2, o de lo del CD-ROM cuando todavía existían, y bueno, la fuente de poder y todo. Viene, de hecho, viene bastante bien ilustrado y explicado lo que es la guía rápida de instalación. Miren, aquí está el Iron Shield o la plaquita que montamos. Y obviamente aquí viene, chicos, este tornillito. No sé si lo pueden alcanzar a ver ustedes, pero este es el tornillito para poder poner el M.2. Aquí nos está indicando la misma etiqueta. Voy a hacer esto un momento para acá, chicos. Y bueno, ahora sí, la cereza del pastel. Déjame esto hago por aquí. Vamos a sacarla aquí de la bolsa. Vamos a agarrarla de aquí. La estoy agarrando de aquí del plástico. Y por acá la estoy agarrando aquí de la placa. Como para no hacer contacto con este. No vamos a meter estética. Que de hecho pues ya los componentes ya vienen en este tiempo. Ya vienen muy bien protegidos. Así que bueno, miren, aquí vemos que las BRM están aquí con su disipador. Aquí de este lado no trae. Y bueno, aquí está el socket que es AM4. Vemos que tiene 4 slots de memoria RAM. Y bueno, aquí está su disipador para el chipset. Aquí está la pila. Y miren, aquí viene el blindaje como para la GPU. Aquí viene obviamente la marca, el modelo. Y bueno, aquí viene lo que es el slot para el M.2. Y bueno, aquí vemos que aquí trae la tuerquita. Y el tornillito pues ya lo vimos en su bolsa. Y bueno, viene con 2 PCI Express 1X. Está algo básica, como podemos ver. Aquí están los puertos de USB. Aquí viene el de USB 3.0. Y bueno, vienen más conexiones. Igualmente viene para, miren, esto lo quiero ver. Aquí viene para el RGB. Y estoy viendo que es de el RGB de 4 pines a 12 voltios. Aquí viene un chasis fan. Aquí está otro chasis fan. Aquí viene el CPU fan. Aquí viene para poder conectar lo que es la alimentación para el procesador. Aquí está el CPU fan. Creo que no se había salido de foco, no alcanzaron a ver muy bien. Y miren, chicos, esta placa aquí trae sus LED de diagnóstico para cuando te marca algún error aquí. Aquí nos está avisando. Voy a mencionar, porque no creo que alcancen a ver, de arriba hacia abajo. El primero dice CPU, el otro dice DRAM, el tercero dice es VGA y el último es boot. Es para que lo tengan aquí. Miren, aquí tenemos 2 puertos SATA y aquí tenemos otros 2. Aquí la alimentación, obviamente, la de 24 pines. Y bueno, vamos a ver, chicos, qué es lo que trae aquí. Aquí, bueno, por conexiones tenemos USB 2.0, tenemos 4, tenemos HDMI de salidas de video, un DVI-D y tenemos VGA. Y ya conocemos las conexiones 3.1 de USB. Aquí tenemos el puerto LAN RJ45 y obviamente sus 3 salidas de audio. Y pues por aquí atrás pues no, simplemente pues no trae nada más. Y bueno, pues chicos, esto es realmente todo lo que trae. Esto se los voy a acomodar aquí. Aquí viene el instructivo. Aquí está el tornillito del M2. Y pues aquí viene esto. Y no olvidemos el sticker que se agradece. Ahí tiene mi like MSI. Aquí sí lo vamos a poner. Pues esto es todo, chicos.
Igualmente, muchísimas gracias si se quedaron a esta parte del video. Si tienes alguna pregunta relacionada al producto, a este video o a otro, con muchísimo gusto, a todas las personas les contesto. Y bueno, los invito a que si no están suscritos, que se suscriban, que compartan y pueden dejar su like o también pueden dejar su dislike. Ustedes saben que aquí en el canal, por eso no nos agüitamos. Y bueno, yo soy Pegaso, este fue otro video más para ustedes y como siempre les digo, chicos, por favor, cuídense mucho y nos vemos hasta la próxima. Chao.